you ready for the headline act tonight, ladies and gentlemen? Oh, Mr. DJ, please. Add a round of applause. In the center here, add a round of applause. So I got a couple of cheers, add a couple of cheers, and welcome onto the stage. One of the dopest comedians in the land. It's Sia Hola, papito. Hola. Ay, ¿qué no hay? Molweni right? Ah, uzayidlala uqoba kwabo uzoyidlala ne? Ekugcwele amadoda manapha, ngamadoda, ubonakala nge-heels uyawathanda amadoda. Akumadoda egcwele. Nawe uthaka umadoda kodwa uma nendoda yakho. Jejejeje amadoda amnyama single. Nanohamba nendoda yakho nana yam. Ejoburg you can never trust uba kwenzeka ntoni. Yojoga as much as kugcwele amadoda in this house ne. But bakuthetha unyani 2025 amantombazana are winning, hayi awina. Hayi nenzikaka. Hey, I notice leyo amantombazana ayawina nyandi. Have you noticed thina majita xa sifuna imali, especially nge-crime, sifuna imali nge-heist, siplana i-heist for 8 months, yenzeka i-heist, kufa abantu. Bra, this year, ama-late day 3 askeme usasa 239 million. No guns involved. No one died. Ezikaka zibingozoro oko ziswiper. Jonga, just now, umdana intombazana 29 years old. Lo mdana no gun, nothing, one woman. Warobi 4 million. The difference between yena and success yakhe ibisiscary cha. Just Caesar, bra. You take by a winner bantwana. Mara, nobody a winner ke ladies. Ne experience something new in this time. Yazi amantombazana bengaqhelanga udantsho. These days amandoda ayidampa intombazana. And amantombazana iyadantshwa ne? Sisi princess ngosi yayilahla intombi thina. Asiqhelwa check. Jonga lahla and amantombazana waqhelanga ulahlwa, aniqhelanga ulahlwa. Because intombazana xa idantshiwe, you do stupid things. Thina xa silahliwe situtshwala. Amantombazana xa elahliwe enza ithathu. Bayayithanda la thathu lapha entanyeni. Benza izitazi zibe yi-3. Athi stars are aligned. Kodwa uyagowa. Izitazi zibe akho intombazana nezitazi apho. Bayazithanda izitazi eziyi-3 apha stars are aligned. Ogqiba bebhizi ne-one night stand. Kwi-one night stand athi strangle me. 3 months later nazi izitazi zishwabene. Izitazi azisekho aligned. Uyabona bestranglisho nazi-Nigerians. Jonga bayazithanda eza stars. If it's not the stars, it's the birds. Jonga bathrow birds apha. Athi umntana siya strangle me. Lithi check, it's a trap asoze. I-GBV le asoze. Athi siya kuchom na ipermission ndukunikile. Lithi check, I'm not worried about you. I'm worried about the birds. Animal cruelty. Jonga, amantombazana xa nilahliwe nina nenza into ezi-awkward. Have you noticed that onke amantombazana xa ilahliwe bonke? Onke amantombazana lahlwa. Nonke nilahlwa nibe zizangoma nonke. Onke amantombazana xa ilahliwe nilahlwa. Umntu akhange ayibone i-relationship iphela. Kodwa ubona i-ancestors. Bona abantu abafa kudala. Jonga, yeah, have you noticed izangoma ezikhoyo? Izangoma ezikhoyo zi-cute. Ziphuma kwi-relationship. Who knew uba sizawuba ne-crush kwizangoma? Jonga, bendine-crush kwesinye isangoma naqoba manje umvizithele ugirl. Thinking uba amathambo azamxelela the moment ndingene egeyithini. Uba nalo ubambo lakho lungena. Amathambo athetha ikaka. Jonga, and izangoma ezikhoyo ziyayithanda i-English. Uthi uyoconsulta pha balahla ithamba bathi ba bathi abaphantsi.
when you don't take anything serious. Everything is a joke to you. Jonga izangoma zigcwele indawo yonke kumntana endimdibena ku Facebook. Ndambamba nge-inbox nathi hi wathi hey. Nathi unjani, nathi right njani wena, nathi right now. Jonga yasuka i-conversation ku Facebook yaya ku WhatsApp. Nathi hi wathi hey. Yasuka i-conversation ku WhatsApp yaya ku banking app. Send imali. Ugel use Cape Town ndise East London. Send imali, unsend imali ye flight. Send imali ye bus. Intercape. Utravelisha 14 hours. Because le yam yahanjelwa. Le yam ufuna kutravelisha 14 hours. Nanti tourist destination. Jonga Kauzo fikelwa intombazana for the first time umjita wenza izinto ongaqhelanga uzenza. Like you Google ingredients uzawupheka. You know you buying things ongaqhelanga uzithenga. Like izinto ongaqhelanga uzenza but like uhlamba. Yabo like Kauza 100 intombazana for the first time. Jonga wafika umntana I catered ku girl ndabenzela yonke into. Saye bedini. Xa sifike bedini ndathi foreplay. Kumnandi bra. Athi foreplay, sithe busy nge foreplay ebedini yam. Ugel wandityhala. Jonga ndavuka edustini erumini yam. Ndiphakama ndithi yela intoni? Yele kalakazi nathi ebedini. Ndithi intoni uthi uthi siya ndihamba ndedwa. Ndihamba nezihlwele. Ndithi nani uthi uthi siya abavumi. Jonga that time ipipi iqine straight. Ndithi thetha nabo. Baqenge uthi siya abavumi. Jonga the whole night in the busy. Whole night in yacenga. Ndithi jonga thetha nabo uthi abavumi. Yenda ye kitchen ndobamba salt. Yana salt igraf. Ndabamba na salt ndayilahla iroom yonke. Lahla iroom yonke. Xa ulahla xa uthakatha kufuneka uthukane. Jonga lahla salt iroom yonke ndithi tag. Your cock blockers tag your cock blockers. Nale kalakazi ebhedini. Jonga naqoba butheka ndiyalwa. Ndalayita impepho ndabeka ikondom. Ndalayita nathi oyini. Yadubula impepho qwa. Yatshisa ipipi nathi yey. Nansi le kalakazi ebhedini. Ndajonga lo mntana nathi abike yo sound ebendi-expectile le. Amjonga lo mntana nathi yabona apha. Asoze ndiwine because apha andilwi namntu ndilwa nemimoya. Asoze ndiwine. Jonga amantombazana ayawina yonke indawo. Niyawina shem. Niyakhumbula kudala braz. I-cheating idala yayisaziwa ezinto yamadoda. Kuthiwa men are cheaters. Ngoku kucheata wonke umuntu. Cheater sonke. Sizizinja sonke. Abanye bazocheata tonight. Sonke siyacheata. Iyacheata lo yellow pony yakho mntanam cheater sonke. Jonga come especially yabona when it comes to cheating akho bantu abacheata more than wives. Married women aziyacheata eziya. Yazi bandiyazi njani ba married women are cheaters. Bendike ndajola nomnye. I dated this wife. We were on a honeymoon phase. Relationship ibimnandi. Until ndazamkhupha ndimsa eclubini. Uyatyelwa boy. Until ndamsa eclubini. Uthi ku WhatsApp lo mntana. Siya when we get to the club. Please ungakhweleti, don't be jealous. I have a lot of male friends. Yundaphambana. Jonga
I don't know her husband. Zange ndambona umyeni wakhe, but that day benifuna inamba yomyeni wakhe. I wish benenamba yomyeni wakhe. Ndifonele la kaka. Ndithi accept boy. Siyaqheleka. Siyaqheleka ntwana yam. Masidivorce. Hayi kuchitha wonke umuntu. Akho umuntu ongachithiyo, but again, even isijolo yonke into, women are running that shit. Amantombazana aphethe yonke ikaka. Intombazana edecidayo. Khona umntana endidibene naye eCape Town. For the first time sabhukha iB&B. Ugeloko besichatha. Xa sidibana the first time. And umntana kudala ndimbawela. Jonga, the moment engena kwiB&B waye toilet. Ndangena ebhedini same time. While toilet ndakhulula ndiready. Jonga, waphuma umntana wami etoilet enxibe i-2 piece. Ye-lingerie. Ne-heels. Jonga, ibhodi yalo mntana uyayibona uba iyabhatalelwa monthly. Ngu-Virgin Active lo. Ifithi le kakakazi. Jonga, yaphuma etoilet yama phezu kwami yathi siya eyakho yonke. Cha ungakhetshi feelings. Jonga ndaxhuma jonga sana ndiyogaka. Andikhetshi. I-cricket ndayiyeka the moment kuthiwa catchet. Andikhetshi fuck all. Jonga kwayi-sex yakhona ingena foreplay because i-foreplay iyakhetshisa. Ndayifaka straight. That's it 1. That's it 2. That's it 3. Ndaziva sendisebenza endlebeni. Ngathi I love you. I love you. Pendula kaloku. I'll take the week take. Istroke ezi-3 sendiconfessa. The game has changed. The game has changed. Amantombazana niphethe yonke le gag. Yabona mna I've realized one thing, especially being an artist. When I notice artists these days, you find out to be artist ba poster ela card labo lika Capitec. Always begging for something. Yabo. Umna when I realize like before 40 years yami apha emhlabeni is that andifuni friends. Yabo, because thina abantu abamnyama sakhula kabi. Sikhule ngento ethi umuntu ngumuntu ngabantu. Ayisebenzi la kaka. Yekeni. Umuntu ngumuntu ngabantu akaspani. Umuntu ngumuntu ngabantu spanele umuntu oyi1. Ujub qha. Because every episode yala show yakhe uleqa umuntu wabantu. Ispana naye umbona umuntu wabantu uyabaleka. Nabantu bakhe bayamleqa. Kodwa sikhulwe ngoba umuntu ngumuntu ngabantu. So umna decide uba ndiphile ngephilosophy yabelungu because abelungu bese bancinci they are told don't talk to strangers. That's what I do. Because yabona if you realize xa uphila ngalando don't talk to strangers imali yakho iyalasta. Yabona mna yakwazi uvuka ungena i10,000 kwi-account ndihlambe ndizijonge esipilini before ndiye clubini ndibamba ikhadi ndijonge imirror ndithi don't talk to strangers. Aphuya khona don't talk to strangers. Hey, xa ufika eMonaco emaboneni ujonge istrangers. Hey, zicute istrangers. Hey, yazibona istranger. Hey, it's nice stranger. Ufuna kuziconvince don't talk to strangers. Fika ngithenga utywala ndisele ndigoduke xa ndivuka kusasa istress some shit jonga i-app xa ndijonga kwi-app from 10,000 ine 9,700 ndispende i-300. Don't talk to strangers is working for me. And you don't talk to strangers. Mna njengoba unibhizinisi don't talk to strangers ngabelungu abafuna uthetha nami. Abelungu bafuna uthetha nami, bafuna uthetha nabelungu. Jonga wake wayikhwela i-flight unebhabhalaza early morning flight unebhabhalaza yala bhabhalaza feeling athi uyaphalala. La bhabhalaza ngathi uyikaka yom, hayi ubona ngeheels uba uyijwayele la bhabhalaza.
yala bhabhalaza ye-walk of shame la jonga uthi uhambe airport ingathi awuhlambanga wonke umuntu uclean ngaphandle kwakho jonga yala bhabhalaza ubona ba you can't wait ungene eplanini yabo xa ungene eplanini kungene la trolley you can't wait for la trolley uzo order ibhiya ukhuphe le kaka ebhabhalaza jonga ndingene eplanini apho nebhabhalaza enzima luckily ndibhukhe isithe seback the back of the back jonga ndihlela back seat ngapha kuhlela umlungu ngapha kuhlela icoconut uyabaza abelungu babhabhli ngo-6 ekuseni umlungu ufuna uthetha uyambona ubreather up ufuna uthetha le kakazi jonga andinayo i-english ka-6 o'clock wasekuseni andinayo i-english linebhabhalaza jonga yambona lo mlungu talkative ngoba ngizomnika attention jonga inyuka iflight xa inyuka iflight ifike la time yoba kungene la trolley ingene itrolley athi lo mntana umhle bahle abantwana baseplanini ingathi nini bahle jonga athi lo mntana what can I get you ndithi kuba ngoba ke intimidated khawuleze ndithi cappuccino kama shit is a cappuccino umntana amathi how many sugars ndithi 4 umlungu ndimve nanku ebreather apha ulapha umlungu ndithi intoni uthi you know why I'm looking you know why did why uthi you're gonna die this is not healthy you're gonna die did you have check leave me alone athi you're gonna die did you check I am black my life is sour I need as much sugar as I can athi you still gonna die ndithi intoni ndithi no wonder usiya kolisi nina no wonder usiya kolisi nishiyile nini usiya kolisi bamphungisa ikofu engenaswekile I'm sure nenyama ina gravy it's no wonder man check ndabuyisa umuntu ndabuyisile i-waitress that is asana a cold beer izana a cold beer kwela xesha ndiphethe cappuccino nebeer ebandayo yithi yamazi uKaty Perry xa esithi when you're hot and you're cold you bastard jonga azange ndi-enjoy iflight yam zange lo mlungu ndiphethe because normally mna ndiyayi-enjoy iflight and what I enjoy nge-flight ngalamatsheri mahle bahle abantwana baseplanini and uyababona uba abaqeshwanga because of iskill baqeshwe nge-looks I'm sure ukhona uP Diddy ohayarishayo phaya airport jonga bahle abantwana base-airport ukubone and it's understandable why kuqeshwa amatsheri amahle because before iflight isuke kukho intombazana entle kuxelelayo phaa uba chances are le plane ingawa yabo aninike zonke warning zokufa kwenu and nonke nimthathe serious because kuthetha umuntu omhle but sister bayinothethwa nguwe yabona kaka inothethwa nguwe ngabona ngabantu besithi yu misa iyasoyikisa lo mntana misa yadlala sana samu yu baqashelana jonga abantwana bayakuxelela uba iplane ngawa umna ndihleli phasi sonda khe ufo ndimamele lo mntana ndiqombasana ndifaphufa khona jonga uba ingawo iplane ndingangena kulaa room yabo ndiyocomforta but ndithi baby it's gonna be alright because ukhona la oxygen mask yakhona mos simane sityisana ngalaa nto bahamba mntu bahamba sithatha iplane yawo ngalaa xesha ndithi bahamba everything is gonna be okay ndimtyisa i-oxygen mask ndithi everything is gonna be okay ndifaka mnandi hayi ufaka mnandi jonga yalenda iplane ulenda kweplane lo mlungu lapha ecakwam kwam waphuma kuqala xa ndimjonga ndibona i-S ayikho akho sugar akho gravy no wonder enjeya because ndize ngebhasi nyanisela kanti ibhuke ibhasi yo bastard yazi into emnandi ngeplane into emnandi ngebhasi what's better I don't know why abantu beyoyika ibhasi grand kuneplane because ibhasi xa usifa uzawuyazi before ufe you can prevent anything uba ibhasi yabaleka
ningahamba niyotshe front driver uyabalekisa buyisa unyawo. That's all you can say. Eplanini kukho i-room pha ye-flight endilokhiwe awunokwazi ungena awunoyazi noba nizawufa awukwazi no-complain but ukuba iplane was like a car ibiqhutywa ngumntu wonke like anyone kubekho ipilot yaseSoweto. The moment the plane reach turbulence turbulence speed humps apart turbulence. The moment they reach turbulence abantu abamnyama abasuke baboneng bangahamba pha botsho kulaa room konkonko driver uyabalekisa la kaka ingaphuma kulaa room ethi jongani ndayiyeka le kaka yeplane ndayiyeka le kaka yo and ufe plane ufaka buhlungu ufe plane ufaka buhlungu ezisiwe iplane apha emhlabeni kukho intwana ena-10 ithi la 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 soundtrack yokufa kwakho. Bengusiya thank you for your time. Beautiful, Papa. Thank you. Is it right? Another round of applause for CSA.